cyfle chi holi perfedd. Rhian a Rhys fan hyn yn yr ystafell wely fach. Chi'n barod? Ydych. Reit, ewn ni'n sydd ati i weld pwy sy ar y ffôns, pwy sy ar y linell gynta. Helo, pwy sy'n siarad? Fflir. Pwy? Fflir. Fflir, o le ti'n galw Fflir? O Edarn. Reit, beth ydw gwestiwn di fan hyn i Rhys a Rhian? Pryd a sut wnaethoch chi ddechrau diddordeb chi mewn miwsig ddechrau? Pryd a siwt gaethoch chi'ch diddordeb ym myd y gerddoriaeth, felly neddech chi gyda ti Rhys? Wel, dwi'n credu mi gychwyn prynu hen, recordiau Cymraeg pan i'r ysgol gynradd, cyfnod Dafydd Iwan, Hugh Jones, Mike Stevens. Dwi'n cofio prynu recordiau fel dwi eisiau bod yn Sais gen Hugh Jones, a o hyn diwedd y 60au, dechrau'r 70au. Pan sefydlwyd sain, ie? Ie. A dyn o'n rhywun pop Cymraeg fel yn galw nhw. Dyna oedd o mi. A dyn yn farddeg, o'n i'n dilyn pêl droed, nes i'n dod yn ôl at gerddoriaeth tan o'n i 16 dosbarth. Felly ges ti rhyw gapach yn y canol? Seibiant yn y canol? Wedyn mynd nôl ati? Ac wedi dilio rest y mywyd yn oed. Reit, beth amdano ti Rhian? Wel, ers bod fi'n hogan bach, dwi'n gwir, cofio rando rhywbeth fatha Eurovision, mam yn tapio fo, fo rhywun tape cassette gwael, lle. A gwachod rhaglenni pop, a dyn e'r swnio ni'n sio canu a canu. Canu fel chwaer a po math. Canu neu bath ag ati? Ie, o, bendant. Dwi'n bod ni gyd yn un ni'n sôn. Diolch yn fawr iawn ti Fflir am dy gwestiwn. Diolch yn iawn. Tara! Ta. Nid pwy sy'n ar yr ail linell? Helo? Helo, pwy sy'n siarad? Ian. Reit, beth ydw gwestiwn di fan hyn i Rhian a Rhys? Os na fyddach chi yn ymwneud ar byd cerddorol, beth byddach chi yn hoffi ei wneud? Be sa'ch chi licio wneud sa'ch chi ddim yn y byd cerddorol? Beth amdano ti Rhian i ddechrau? Dwi'n yn gwybod, fi'n hoff iawn o dwmsio, so ella sy'n licio dwmsio, ond reit fod yn reit dda neu rhywbeth fanna. Fel arall, dwi'n meddwl darlunio. I fe? Ti wrth bod yn darlunio? Ynddo, dwi'n licio, ond dwi'n camsar, ond dwi'n dda iawn gwaith. O baid, na. O ti'n ei lot o dawnsio a darlunio yn yr ysgol? Oedden ni'n ar y llwyfan a felly, ie. Ond nath y darlunio, bod chi'n meddwl amdan sef gyrfa sa'ch chi'n gallu gwneud, dwi'n meddwl bod chi'n bod yn eithriadol o dda i wneud gyrfa. Ond i'n meddwl, anyway, be nes i wneud oedd canolbwyntio ar pynciau eraill, lle di gweud. Ie, gwych. Beth amdano ti Rhys? Beth arall lle ti'n wneud? So i gyfod bod y Warden yn parc cenedlaethol Eryri, rhywbeth lle dwi'n cael cerdded mynyddoedd. O ie? A so rhaid braf, so ti'n cael dalu ger y mynyddoedd, so ein job delfrydol yn lot gwell na rock and roll, dwi'n meddwl. A bod mas yn yr awyr agored? Ie. Diolch yn fawr ti am dy gwestiwn. Tara. Helo? Pwy sy'n ar y drydydd llinell? Os yna rhywun na? Catrin James o Fangor. Reit, Catrin, gofyn dy gwestiwn di fan hyn i Rhys a Rhian. Beth ydych yn bwriadu wneud i ddathlu'r millennium? Y cwestiwn mae cwestiwn mae pawb wrth gwrs yn gofyn dyddi yma. Be chi'n mynd i wneud i ddathlu'r millennium, Rhian? Wel, dwi'n yn gwybod eto beth dwi'n eisiau gwneud yn y millennium, ond beth swn i'n licio gwneud, fysa gwneud colgell mawr gan o'r gael, a cael pob dwnsio gwmpas a mwynhau hynna. Dawnsio yn dod ôl yn eto? Ie. Beth amdano ti Rhys? Dwi'n di aros adre gwylio teledu, a peidio gwneud dim byd. Ie? Dyna ni, mae'n syml i ni. I anwybyddiau? Wel, ie, eblaw gwylio ar y teledu. Ie. O, dwi'n mynd allan. Da, yn glid dy gartre. Syniad da iawn, sy'n ni'n gweud. Y ddwy syniad yna'n arbennig. Diolch yn fawr am ti am dy gwestiwn. Tara! A na ni, diwedd cwestiynau. A diolch yn fawr i chi am ateb mor onest. Fi Rhian, wyt ti wrth gwrs yn mynd i gan i cael bach arall yn nes ymlaen. So ti'n cymryd i le, cyn i ymbaratoi. A godi chi erioed wedi meddwl am yrfa sydd yn